Lapen apiso sopo pirthe hache chetike alanglitum dim ta ri longpet pasisetlo. Lapen Joseph laphan Jisu pusi amen irlo. Matthew angdengpi 1 angdengso 25. Nemen ke Rupa Lekthepi. Luke angdengpi 1 angdengso 46. Lapen Mary pulo, neli Hemphu anong pathelo. Luke angdengpi 1 angdengso 46. Nemen ke Lisa Lekthepi. Luke angdengpi 1 angdengso 46. Lapen Mary pulo, neli Hemphu anong pathelo. Luke angdengpi 1 angdengso 46. Nemen ke Anamika Lekthepi. Luke angdengpi 1 angdengso 46. Lapen Mary pulo, neli Hemphu anong pathelo. Luke angdengpi 1 angdengso 46.